ti Marcos, Ilocos Norte. Saan tayo nga liflipatan nga ibutos? Ni Junel Rusquieta, akas Vice Mayor ti Marcos, Ilocos Norte. Ni Junel Rusquieta ket nagpaydumat gaget na nga agserbi. Disiplinado, talentado ken naamo. Ni Junel Rusquieta ket may pagtangsit tayo. Gapuanan ti kinapintas liderato na anak serbi akas Vice Mayor. Junel Rusquieta, isunat pud no nga lider. Kama ti asinnuman. Serbisyo na't kapabudwa. Rusquieta laeng tiintay butusan. Itandudong agserbi ti pagilian. Itandudog kas Vice Mayor kakailian. Ta isunan at man gaget mapagtalkan. Ni Junel, ni Junel, ni Junel, wow! Nagmayata butusan. Ni Junel, ni Junel, ni Junel, wow! Na may mayat net lang amang. Ni Junel Rusquieta ket natalugaling. Napasneg nga agserbitan na laing. Nalaing nga agsulbar ti problema adumteng anyaman nga oras anyaman a panawen. Ni Junel, ni Junel, ni Junel, wow! Nagmayata butusan. Ni Junel, ni Junel, ni Junel, wow! Na may mayat met lang amang. Nagmayat isuna ang pagsanggiran. Junel, Junel. Nagmayat isuna ang pagkamangan. Taalis to unay nga asitgan. Ni Junel Rusquieta ket natalugading. Nabasneg nga agserbitan na laing. Dalaing nga agsulbar ti problema adumteng anyaman nga oras anyaman a panawen. Ni Junel, ni Junel, ni Junel, wow! Nagmayata butusan. Ni Junel, ni Junel, ni Junel, wow! Na may mayat net lang amang. Nagmayat isuna ang pagsanggiran. Junel, Junel. Nagmayat isuna ang pagkamangan. Talis tunay nga asitgan. Junel Rusquieta laeng tiintay butusan. Itandudong agserbi ti pagilian. Itandudo kas Vice Mayor kakailian. Ta isunan napdan gaget mapagtalkan. Ni Junel, ni Junel, ni Junel, wow! Nagmayata butusan. Ni Junel, ni Junel, ni Junel, wow! Na may mayat net lang